Yeah, dat time mi did pregnant dem time deh. And yuh know, when yuh pregnant, yuh a go use bathroom often, often, often. Worse when di baby rest pon yuh bladder. So anyway, mi did deh, mi did deh, mi did deh. And mi go deh go use di bathroom. Mi use di bathroom, use di bathroom, use di bathroom until, like, round after 7 a go 8. Dem time deh, nobody nuh deh pon di compound. Only mi, di security, and must be two more persons. As mi seh, mi baby father and di man dem gone pon di road. Gone get truck. Did deh, and mi go deh fi go use di bathroom. So mi go in deh, it was mi a di only person alone. Nobody. Mi a di only person alone did deh a use di bathroom. When mi go inna di bathroom, and mi a use it. When mi lock di door, when mi done use di bathroom, and mi a get miself fi wash mi hand, mi see a tall brown man, and him have one hat, him a di shop man hat, and but him nuh mek mi see him face, him use di hat and hide him face. And mi look pon him like dis, and den mi turn back mi face, and mi look, mi nuh see him back again. And mi never afraid though, because as mi seh, mi nuh afraid of spirit, I can see dem, I'm not afraid of dem. And so mi baby father, mi seh, mi see dis tall brown man, and mi did a explain to him and tell him everything. Him seh, yes, him know a one a him co-worker dem, him dead from over deh. And over deh so, it's a shop man, a bare sacrifice dem do every year, like three, four person dead deh so. Every year, a bare sacrifice dem do deh so. Bare sacrifice. Yeah. One time again, him, himself a drive, and mi see one Indian duppy inna him vehicle, inna di back part a him vehicle. But mi nuh seh nothing. Mi coulda rebuke him, but mi nuh seh nothing, just leave it alone because mi nuh waan frighten him. Di next morning mi see him, mi seh, "A family member dead?" Him seh, "No." Mi seh, "Sure?" All mi a describe di person, him seh, "No. I can see dem, but I'm not afraid of dem." So, yeah, all mi workplace duppy deh nuff too, but mi nuh afraid a dem. Mi nuh afraid a dem. So, all mi deh yah trouble, mi nuh afraid a spirit, mi can see dem, but mi nuh afraid a dem. People step up pon mi, yuh know, and here am I today. Dem cyaan conquer mi or nothing. Mi nuh afraid a dem. Don't tell mi nuh afraid a dem. Mi fi just give mi life to God, 'cause di way, di amount a things, di weight a things mi go through, and mi couldn't believe mi deh yah so today di same way alive. Couldn't believe. So, as mi seh, mi nuh think 20 dat year go pass and mi nuh get miself inna one church. Honestly. I fi get miself inna one church. Haffi, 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 haffi. And di next thing too, mi a see things. Mi can see things too. I can see things, like, I can see death and dem thing. Mi can see wah actually happen. I can see. Huh? Yeah, mi can see it. I can see it. Mi nuh know, but mi just can see it. Mi nuh know weh mi get it from, but mi just can see it. And if mi see seh yuh a go inna one danger, mi warn yuh, yuh nuh listen to mi, it a go reach yuh. Dat is just mi.